Size bu videomda Ertuğrul Gazi'nin hayatını anlatacağım. Ertuğrul Gazi'nin ataları Anadolu'nun ilk fethi sırasında Sultan Tuğrul Bey ve Alparslan'ın emirlerinin mahiyetinde olarak önce Ahlat bölgesine gelmişler ve buradan Anadolu'ya yapılan gaza ve fütuhat hareketlerine katılmışlar. Daha sonra Ahlat emirlerine bağlanıp onların mahiyetinde Gürcüler ve Trabzon İmparatorluğu'na karşı savaşmışlardı. 13. yüzyıl başlarında Ahlat'ın Eyyubilerin eline geçmesi ve ardından Moğolların Ahlat bölgesine istilası üzerine Mardin'e gelerek kendileri gibi Kayı boyuna mensup bulunan Artukoğullarına bağlandılar. Burada bir müddet kaldıkları anlaşılan Gündüzalp ve beraberindeki Türkmenler Moğolların Mardin ve çevresindeki yağmalaması sonucunda bu bölgeden de ayrılarak Anadolu içerilerine doğru hareket ettiler. Bu sırada Malatya civarında yaşayan Germinyalılar Kütahya bölgesine geldikleri gibi Gündüz Alp idaresindeki Kayılar da batıya göç ederek önce Erzurum yakınlarındaki Pasinler Ovası'na Sürmeli Çukur'a yerleştiler. Kayıların Pasinler'e gelmesinden kısa bir süre sonra Gündüz Alp'in hastalanarak vefat etti ve yerine oğlu Ertuğrul Gazi'nin aşiretin başına geçtiği anlaşılmaktadır. Moğol saldırılarının bu bölgelerde hissedilmesi üzerine ağabeyleri Sungur Tekin ve Gündoğdu'nun Ahlat'a geri dönmelerine rağmen Ertuğrul Gazi kardeşi Dündar Bey ile batıya doğru hareket etti. Sivas yakınlarına gelip konakladığında burada Selçuklu ordusu ile büyük bir Moğol birliğine savaştığını ve Moğolların Selçuklu ordusunu bozmak üzere olduğunu gördü. Ertuğrul Gazi Selçuklu ordusuna yardım edince savaşın seyri değişti ve savaşı Selçuklular kazandı. Sadece Neşri'nin Cihanüması'nda kaydedilen bu savaşın Selçuklu Sultanı 1. Alaaddin Keykubat ile Harizmşahlar arasında yapılan Yassı Seçimen Savaşı 1230 olduğunda söylenmektedir. Savaştan sonra Alaaddin Keykubat Ertuğrul Gazi'ye yardımlarından dolayı ittifaklarda bulunarak hilat giydirdiği ve Selçuklu ülkesinde yaşamak için göç ettiklerini öğrenince Ankara yakınlarındaki Karacadağ ve çevresini ona verdi. Ertuğrul Gazi Karacadağ'da bir müddet kaldı, ardından da oğlu Savcı Bey'i Sultan Alaaddin Keykubat'a göndererek ondan yeni yurt istedi. Osmanlı kaynaklarına göre Sultan gerekli izni aldıktan sonra belki de daha verimli topraklar elde etmek üzere batıya doğru hareketle Bizans sınırlarına kadar gelerek Söğüt dolaylarına aşağı Sakarya havzasına yerleşti. Burada Bizans sınırlarındaki kasaba ve köylere karşı akınlar düzenlemeye başladı. Bu sırada 1. Alaaddin Keykubat ülkesinin batı sınırlarını itaat altına almak amacıyla Bizans topraklarına bir sefer düzenledi. Konya'da 1231 yılında hareket eden ordu Sultan Öyün'e Eskişehir'e geldiğinde Ertuğrul Bey de mahiyetiyle birlikte buraya gelerek sultana katıldı. Selçuklu ordusuyla Nikaeni İznik Rum İmparatoru Theodoros Laskaris bağlı birlikleri arasında bugünkü Pazaryeli ile Bozoyuk arasında Ermenidere Bendi denilen yerde yapılan savaşı Ertuğrul Bey'in emrindeki Akıncı süvarilerinin başarılı mücadelesi sonucunda Selçuklu ordusu kazandı. Bu haber Sultan Öyün'de bulunan Alaaddin Keykubat'a ulaştığında Sultan çok sevindi ve Ertuğrul Gazi'yi taltif ederek Eskişehir ve çevresini kendisine verdi. 1. Alaaddin Keykubat bu zaferden sonra bölgenin önemli merkezlerinden olan Karahisar'ı yani Karacahisar'ı kuşattı. Ancak bu sırada Moğolların Anadolu'ya girdikleri haberlerini alınca şehrin muhassarasını Ertuğrul Gazi'ye bırakarak geri dönmek zorunda kaldı. Ertuğrul Gazi ve beraberindeki Türkmen beyleri uzun süren bir mücadele sonucunda Karacahisar'ı ele geçirdiler. Şehrin tekfurunu yakalayarak elde edilen ganimetin 5'te 1'iyle birlikte Sultan Alaaddin Keykubat'a gönderdiler. Ganimetin geri kalanını da gaziler arasında paylaştılar. Ertuğrul Gazi Karacahisar Kalesi'ni ele geçirdikten sonra Söğüt üzerine yürüyerek Osmanlı Beyliği'nin ilk baş şehri olan bu yere de hakim oldu. Onun bu başarıları sonucunda Selçuklu Sultanı Söğüt ve çevresini kendisine yurt olarak verdi. Ertuğrul Gazi Söğüt ve çevresine yerleştikten sonra Bizans sınırı boylarında bulunan diğer uç beylikleriyle birlikte mücadeleyi sürdürdüğü gibi komşu Rum beyleriyle tekfurlarla dostluk kurmaya da çalıştı. Özellikle Belokome, Bilecik ve Melengiye, Lefke
bugünkü adı Osmanlı eli tekfurları Ertuğrul Bey ile gayet iyi geçiniyorlardı. Ertuğrul Gazi kendisi gibi Kayı Türklerinin de olup Selçukluların Kastamonu'na uç beyi olan Hüsamettin Çoban'ın oğulları ile de dostane münasebetlerde bulunuyordu. Bu şekilde kışları Söğüt'te, yazları da Domaniç yaylalarında geçiren Ertuğrul Gazi zaman zaman Bizans sınırlarındaki bölgelere akınlar düzenliyordu. Onun Bizans'a karşı yaptığı bu akınlar sırasında çevrede bulunan Akçakoca, Samsa Çavuş, Karategin, Aykut Alp ve Konur Alp gibi tecrübeli üç beyleri de etrafında toplanmışlardı. Böylece Söğüt yerleşmiş olan Kayı aşireti her geçen gün biraz daha büyüyerek kuvvetlendi. Osmanlı kaynaklarındaki rivayetlere göre Batı Anadolu'da Anadolu Selçuklularına bağlı bir uç beyi olarak faaliyetlerini sürdüren Ertuğrul Gazi, Cimri olayından sonra Bizans sınırlarına gelen Selçuklu Sultanı 3. Gıyasettin Keyhusrev'i karşılamış ve ona bağlılık bildirip hediyeler takdim etmişti. Bu tarihten sonra Ertuğrul Gazi'nin oldukça yaşlandığı ve Kayı aşiretinin idaresini oğlu Osman Bey'e bıraktığı anlaşılmaktadır. Muhtemelen bu son tarih kısa bir süre sonra da 90 yaşını aşmış olduğu halde vefat etmiştir. 680, 1281, 1282 ölüm tarihi olarak 1288 veya 1289 yılları da verilmektedir. Türbesi Bilecik ili Söğüt ilçesinin 1 kilometre doğusunda Söğüt-Bilecik yolu üzerinde bulunmaktadır. Kaya işaretine mensup olanlar ve özellikle Karaçeli aşireti Ertuğrul Gazi'nin ölümünden sonra onun türbesini manevi bir ziyaret yeri haline getirmişler ve yıllarca burayı ziyaret ederek şölenler tertiplemiş. Cirit, güreş gibi milli oyunlar atalarını almışlardır. Oğuzların Kayı boyunun lideri ve Osmanlı Beyliği kurucusu Osman Bey'in babası olan Ertuğrul Gazi'nin Osman Bey'den başka çocukları da vardı. Diğer çocukların isimleri ise Sarıbatu yani Savcı Bey ve Gündüz'dür. Ertuğrul Gazi'nin aynı zamanda Sungur Tekin, Gündoğdu ve Dündar isimli de 3 kardeşi bulunmaktadır. Sarıbatu, Savcı Bey, Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey'in ağabeyi olan Savcı Bey, Oğuzların Bozok kolunun Kayı boyuna mensup olan Ertuğrul Gazi'nin 3 oğlundan en büyüğüdür. Savcı Bey'in doğum yeri ve tarihi hakkında tarihi kaynaklarda kesin bir bilgi yok ancak Savcı Bey 1287 yılında Domaniç, Akşehat, Alçay'da vefat ettiği bilinmektedir. Savcı Bey babası Ertuğrul Gazi'nin silah arkadaşlarından silah talibi gördü. Devrinin silahlarını ustalıkla kullanmasını, ata inmeyi ve savaş taktiklerini öğrendi. Babası Ertuğrul Gazi'nin vefatına kadar küçük kardeşi Osman Gazi ile birlikte Kayı boyunun idaresinde, işlerinde yardımcı oldu. Babasının vefatı ile küçük kardeşi Osman Gazi ile birlikte Kayı boyunun 6 sene idarecilik yaptı. 1287 yılında Bizans kuvvetleriyle yapılan Domaniç İkizce Savaşı'nda şehit olmuştur. Mezarı Kütahya'da Domaniç ilçesinde bağlı Karaköy'de Akşehir mevkindedir. Her yıl Ağustos'un son pazarı Karaköy'de geleneksel olarak Sarıbatu Savcı Bey'in anma töreni düzenlenmektedir. Gündüz Alp, tam doğum ve ölüm tarihi net olarak kaynaklarda bulunmayan ve tarihi kayıtlardan Osman Gazi'nin abisi olarak geçen Gündüz Alp, Ertuğrul Gazi'nin oğludur. Eskişehir'de sancak beyliği yapan Gündüz Alp, Bizans ile yapılan hemen hemen her savaşa katıldı fakat İnegöl'ün alınışı sırasında şehit düştüğü iddia edilmektedir. Ertuğrul Gazi'nin eşi Halime Hatun'dur. 93 yıl yaşayan Ertuğrul Bey tarihte bir kere evlendi. Tek evliliği olan Halime Hatun ile evlendi. Halime Hatun'un 1281 yılında vefatıyla birlikte Ertuğrul Gazi'nin de aynı yıl içerisinde hakka kavuştuğu Savcı Bey 1249-1287, Gündüz Alp 1299, Osman Gazi 1326'larında 3 oğlu vardı. 1282 yılında vefat eden Halime Hanım'ın mezarı Söğüt'te kocası Ertuğrul Gazi'nin türbesinin bahçesindedir. Osman Gazi tarafından da yapılmıştır.